Zomi TV studio pan kei Lianpu hi ngei. Tuni Zogam khamtungah news thuthak tuamtuamte ZYA headquarter paninah General Secretary Pu Kam Suan Mung innah hong zasak ding hi. Kei Kam Suan Mung hing inah tulaitak i Zogamah guahtui tam luatna hangin Cikha bang kipai thei vet lo. I Nakzang Gunlei kikan zo vet lo ahih maninah mawtaw bang kipai thei vet lo. Hi lam le hua lam gal, cycle khawng tawh kidawn cih ciang hinah. Tuate Zang gam deuh ah Zozang ah zong, Zozang kim Pidawta kuamah tui khang lua ahih maninah lui lei teng kisia in kawng tantan tui kingap tek hi cih, Zogam thuthak tulaitak a hot news tua hi diam maw? Nungkum zah in bel hong khang lo tei dingin kilamen, bang hang hiam cih leh, kham lam a tam hanginah Zang lam ah hong khang to lo ahih maninah nungkum pen hih Zang gam lam pana hong let to teng hanga kibuaipih i zaw pianinah kham lam kia pen hi leh tui luang suak zo le laite nungkum zah inah sia khol lo dingin kilamen hi. Lam kisia pen tulaitak bang kei zan deuh mahmah inah Tedim ka pai leh Kawl le Tedim kal bekbek zong zan nih hi mai inah lam akluai kim teng a diakinah nungkum a a cimna kibawl zo lo ahih manin tu lan luai tengah, mawtawte tum ngeingai ci mai ni. A pei teng tum, Haimual zipte awk ngeingai ci danin kinitun zo lo khial hi mai hi, tulaitak lampite bel sia mahmah mai hi. Tua kumpi thakin bel hong limpuah sawm mahmah a hiang mipi in pen kingaklah lua ahih maninah a puah lo kisa kha thei hinah amau kumpi luite i gelsa teng a zun lai phot suak ahih maninah deihzan bel hong hi zatzat nai lo tawh kibang a hiang hong hoih to din lamen hang hi. Tedim khuk sung bel, kek, a kikek mang zo khin hi phial mai. In, lampi, hih khuakhat le khuakhat kikawmna lampite pawl bel kek san lai hinah zo nai kei. A diakinah ZCD party pana Pu Pau Lun Min Thang in Lumui Wincil ngahna tawh kisai in tulaitak bang hiah ZYA zumah a hara phih a sasa cinah packet phaza bang hong pua, mana pack kicinah tuate bang tun, i Zogam a hawm dingin ZYA mah hong zang kik bilbel inah kumpi luite le tua dan khong a kimu kha ban lo suak aite, hoih mahmah hi cih kei muhna hi. Pu Pau Lun Min Thang pen Khalkha, a zum Khalkha hinah, Khalkha mah tu inah, tu ciangciang pen Khalkha zum a om sanginah Kunsin ah a zinna tamzaw tulaitak zong Mandalay a om khancin Lumui Winci Thannak Kawlgam bupi, khangno lam kimuhkhopna ah social lam tawh kisai a kimuhkhopna va kah laitakin tu ciangciang bel a zinin ni tum den Kunsin tangtang bilbel inah, thupi sang zong tangval lai ahih maninah, zin zo thahat lai ahih maninah zin zo kawikawi in paktat huai sa mahmah ing ei kei muhna hi. Tulaitak Kawl Kalaymyo a bang bel Khuado limbawl sawm mahmah hanginah kipawlna khempeuh siamsin a kipan kikaikhawm inah Khuado pen thupi taka bawl din tua Khuado sungah i minam min tawh Winci hong ngah thak ahi zong telzing thak teng zong tua Khuado pawi sungah pahtawina nei ding cih khong ahi zong tua khite khangnote le Zomite a dinginah mailam a i kalsuan zia ding, tintan dan zong nei kawm ni cinah tulaitak tua Kalaymyo a dinah hot news pen khat tam maw. Resource person bel kei ding hi keng inah a thulu ding khong hi ta leh tua Khuado, Chinpa committee tenah kua piasak ding cih khong ahi zong, meeting paito lai san hi a mi kikipsak nai kei.